Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeci Ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ini adek empok si ondel-ondel kepalanya pitak sebelah. Waduh, bisa-bisa botak tuh kepalanya lame-lame. Kira-kira kenapa ya teman-teman ya? Penasaran pan teman-teman? Cus lihat aja nih videonya. Ada ondel-ondel teman-teman di depan oh. Ada awas tabrak motor, Pok. Ya Allah si empok. Mana palanya pitak sebelah lagi. Ampun dah, nih kagak ngeliat kan. Woi, Pok. Lah kenapa, Po? Itu kepalanya pitak sebelah. Aduh, ya ampun. Iya, Po. Ini gara-gara tadi ayah lagi berenang, habis berenang. Berenang apa hubungannya? Ah, rambut ayah dijenggutin bocah, Po. Jadi pitak Ya begini dia. Po berenang? Iya, resep dah, Po. Wah, ayah juga mau dong, Po. Ngapain kagak ngajak-ngajak sih? Kapan-kapan kalau Empo berenang jangan lupa ajakin ayah ya, Po. Ayah penasaran dah. Kalau ondel-ondel berenang bagaimana gayanya, Po? Iya, Po, tenang aja, ntar ayah ajak. Nah, penasaran nih temen-temen. Ngomong-ngomong ondel-ondel kalau berenang bagaimana ya gayanya ya? Kita tanyain lagi dah. Po, Po, Po. Ondel-ondel emang kalau berenang gayanya bagaimana, Po? Penasaran ya? Aduh, si Empo. Lah kalau kita berenang mah ngambang, Po. Lah bagaimana ondel-ondel pan ngambang? Lah iya kan kebikinnya dari bambu lah, iya ngambang lah bagaimana? Iya makanya. Lah ayah sama bocah-bocah dijadiin kayak banana boat, Po. Oh, iya. Makanya rambut ayah dijenggut-jenggut. Abis dah. Jangan lah, seru juga, Po. Empo kapan-kapan ikut ya, Po ya. Ah, iya dah, Po. Aduh, kocak bener nih temen-temen ondel-ondel. Ya udah, Po, ya pulang dulu ya, Po ya. Iya, udah. Belum bilasan ini. Oh ya Allah. Iya, nyangkut kabel rambutnya. Oke dah. Iya, Po. Makasih ya. Ya, makasih.